más o menos van a tener el mismo problema. ¿Te acuerdas que subimos y hacia arriba? Voy a comprar este, pues se dura el calorcito. Sakura shrimp. Voy a probar el mío, a ver qué tal. Es un taco realmente hecho de alga. Bueno. Digo que el puerco sí está bien cocido, ¿no? Yo creo que sí. Está hirviendo. Muy bien. ¿Qué será de 30 segundos? ¿Quién sabe de qué? Y nuestro panecito con puerquito. ¿Está enfriando? Sigue hirviendo. Bueno, voy a probar la limonada. O sea, está buena, tiene un sabor así, específico. ¿Caliente? Todavía. ¿Quieres tomarle? Muy caliente. ¡Oh! Aquí te dan el guapo con durian. Este es el lugar para probar. They accidentally gave me 7. They gave me 7 by accident. One was stuck together. Order number 532. 532. Thank you. Bye bye. Bye. 5, 3, 2. Este es durian. Huele bien.
incluso un poquito parecido a la guanábana, de hecho. O sea, no sé si es porque ya he probado sabores más fuertes o muy fuertes y sabe bien. O sea, no está desagradable. Igual no sabe. Sí, o sea, no sabe a rayos, como dicen. O sea, no da asco, me refiero. No, pero pensé que era